តាមពិតយើងមានរឿងសប្បាយដែលសប្បាយទៅចម្រើនកុសលដូចដែលលើពាក្យថាបរិស័ទជាទីសប្បាយបរិស័ទជាទីសប្បាយអវៈជាទីសប្បាយកថាជាទីសប្បាយអាហារជាទីសប្បាយឧតុជាទីសប្បាយហើយសប្បាយទាំងអស់ហ្នឹងវាជាបច្ច័យឲ្យកើតមហាកុសលអញ្ចឹងយើងមានរឿងដែលសប្បាយហើយមិនមានទោសហើយចម្រើនកុសលបានជាទម្លាប់របស់មនុស្សយើងទៅរស់តែកន្លែងសុបាយហើយកើតអកុសលភាកច្រើនដូចជានិយាយអញ្ចឹងនិយាយដើមគេសុបាយដែរតាមនុស្សប្រកែកនិយាយដើមគេគាត់សុបាយនឹងនិយាយរឿងគេបានហែករឿងគេនឹងសុបាយហ្មងប៉ុន្តែនឹងកើតទោសឬក៏កើតកុសលហ្នឹងហើយអានឹងពាក់ព័ន្ធនឹងកថាដល់ពេលយើងជួបគ្នាយើងនិយាយពីការចម្រើនសិលសមាធិបញ្ញាឬក៏ចែកអំឡែកនៅការយល់ដឹងផ្សេងផ្សេងហ្នឹងកថានិយាយគ្នានិយាយទៅសប្បាយដែរប៉ុន្តែវាអត់កើតទោមនស្សអត់កើតចង្អៀតចង្អល់អត់ធ្វើឲ្យចិត្តយើងក្តៅក្រហាយទេហ្នឹងហើយអស់ហើយអវជាទីសប្បាយនឹងវាមានជាទីសប្បាយនៃលោភៈឬក៏ជាទីសប្បាយនៃកុសលអវហ្នឹងគឺយើងកុំនិយាយថាវត្តអវផែទៅទីកន្លែងអវមានន័យថាជាកន្លែងយើងអាចអង្គុយឈរបានដេកបានអញ្ចឹងបើកន្លែងវាកក្រិចស្អុយអាកាសធាតុមិនល្អចិត្តនឹងមិនចិត្តនឹងសុបាយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបើសិនជាកន្លែងរៀបចំល្អក្លិនមិនអីគុយមិនក្តៅពេកមិនត្រជាក់ពេកចិត្តនឹងអាចស្រួលប៉ុនស្រួលនឹងមាន2ស្រួលលោភៈឬក៏ស្រួលជាលក្ខណៈកុសលណាសុខជាលក្ខណៈកុសលចឹងដូចយើងរៀបចំកន្លែងពុទ្ធរូបស្អាតចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងកន្លែងដែរដល់យើងមើលឃើញស្អាតទៅចិត្តយើងមិនស្វាចិត្តហ្នឹងហើយហ្នឹងដូចយើងស្លៀកពាក់អញ្ចឹងយើងស្លៀកពាក់ឲ្យសមរម្យមើលឲ្យស្អាតវាអាចប្រព្រឹត្តទៅជាលោភៈឬក៏ជាមហាកុសលបានឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាយើងជាប់ជពាក់ចង់ឲ្យគេឃើញយើងស្អាតអាហ្នឹងគេលោភៈប៉ុន្តែបើយើងមានលក្ខណៈផ្ដាល់ឲ្យគេវិញគេថាគេលងគួយលើគេទៅយើងអត់សម្អាតខ្លួនអីចឹងទៅគេលោក្លិនយើងវាមិនល្អទៅលើគេអីចឹងយើងគិតពីគេវិញហ្នឹងសូម្បីតែបាញ់ទឹកអប់ហ្នឹងក៏អាចប្រព្រឹត្តទៅជាកុសលដែរដល់យើងអត់មានទីមួយយើងអត់មានជាប់ជពាក់នឹងខ្លួនឯងហើយក៏មិនមែនចង់ឲ្យគេមកជាពាក់មួយយើងដែរក៏ប៉ុន្តែគិតថាគុំឲ្យអ្នកដែលអង្គុយជិតយើងហ្នឹងគេពិបាកយល់ទេងូតទឹកខណៈងូតទឹកហ្នឹងក៏ជាកុសលឬក៏អកុសលអញ្ចឹងកុសលនិងអកុសលអាចកើតក្នុងអាយ៉ាបត់ណាខ្លះគ្រប់អេរីយ៉ាបត់អកុសលក៏អញ្ចឹងកុសលក៏អញ្ចឹងអាពីរហ្នឹងវាដូរគ្នាទេនៅក្នុងជីវិតយើងប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងកាលណាចេញទៅវិញពាក់ស្បែកជើងថ្ងៃមុនមកបញ្យល់ពីពាក្យថាវិញ្ញាតនៅវត្ត Sky នៅនៃរាំងសៃនឹងវិញ្ញាតវិញ្ញាតមាន2គឺកាយវិញ្ញាតនិងវចីវិញ្ញាត
Cái duy nhất cứ cái vì ca dương dương thừa ca nghe đòi ca cầm rạc đã từ một thời còi nhận chào bồi mọt bọt đồng đại sọc group đó chỉ ca như vậy nhạt ca như vậy nhạt nó vì ca vì số một tháng ca vì bị chạy kia bảo vệ cứ chặt lực đại lực chân bọt chặt dương ọt lực để đôi dương định luống chặt sầm rạ đại nông phù vén để sinh nghiêm năng mẹ nè nâng hãy mọt chẳng đây bởi ọt cực phong dây mà chánh để lụa sầm mọc nâng mến anh mình chỉ bị nhạt thế là nâng à sầm mọc nâng nâng bị nhạt với tôi là bịa quan nâng ca kết đầm bay vậy mùi nè thoa của bông tên vậy nó bịa sầm đấy nâng chỉ bị nhạt từ ruộng mới hạ tha vệ chay bị nhạt dân vệ chay bị nhạt ní chất đài chùm rung ao về nhạc nâng cao lãng tam phật vi miên đó từ chất sắp rạm đua người nọ bịa bọn chất chùm môi rô bọc bè rì dạ rư có bè rò hòn phong nông nâng hay kể đi dạ còn đè dân rò thằng ngày nâng đại dân ai xin kết bán thà chất nạc lạc để thua ở dân bằng chinh chia sạc cam ập hiệp tam cái rư tam vi cha nâng đòi bọc quát hay miên cầm lăng nâng miên tầm ập hay mà phải nâng chạy chỉ phần này bằng miên tập bi đã xung khánh cư cổ xo là chất nâng ạ cổ xo là chất miên tập chất báp nâng chất bồn nâng à bệ bạc lan miên chất đấy miên đấy miên bệ bạc lan nâng miên bê sử bài chất miên bê tơ chất miên bê thò mạ đa miên chẳng ấy nâng à cổ xo là cổ xo là việc cào nên là được kêu và mà hiện trả lời như thế nào từ liềm mày nè à có sờ anh nói để bọn thà tu sang về chật tấn tu sang chật tấn là bây giờ này tệ đằng liềm chật và gọi để tu sát đằng chật này tu sát rồi co dương hiện phật tích bina sắp lệ tai vì rồi anh mang cái sự đầy ỏi hay nè anh nói cái khăn ấy bên này dương có khăn đây dạ yeah, anh đi vẫn đang có tập play đây nè từ chật phim mày nè ắt riêng tục ấy thua tiền lại chỉ anh đặt ta đôi dân bạc làn màu chứ dân miền tiêm thà trâu ở cái tập play chẳng ấy hay bất cái tập play anh tiêm đang khăng vì miền chẳng ấy ắt đi group giang cứ cả pi bạch chạy bao về nâng à bạc bạc tứ tam phlâu nó có khơi phlâu sạch khi nào khơi phlâu sạch nó miên chê tần nà lẽ rưu có sợ bài chật khơi phlâu sạch lộp hẹ nông chi vật để thamai nó chong ai nhận nhôm xùm lăng mơ chật bà dân nó cứ nó nông chi vật bà chấm ngày này ai nâng à hai dân tham mô bùng pinh của sò ngày nế vì mình bùng gọt thà cả thầy cô sợ lẽ ngày nắng ngày bạch cực ngày nào chờ này mẹ đấy một cả ngày nắng khi này ưu tiên họ tập một mồ khi mà mẹ này hàng dư tích chùa dù ha từ chặt liềm mẹ đấy miền chẳng ấy nắng ngày ạ cô sợ bị chôn mà flip dùng bạch bạc cao biết thì bao vì máu đôi mình bạch bằng cá dương có ai ai tụ ai về bàn đài tại mẹ kia bỏ bỏng còn tại ở dương tạm đằng đôi dương môn trình tuần này mà nói dương cho lọc chọn mở một dương mấy nè nên là dương mình tiêm thàn đừng chút ấy chính như dương còn chẳng đằng nó bị xòm đâu mấy nè nên là nâu xòm đâu cho bỏ rằng nè nó về thì vô bị tầm nào chặt nâng maintain tới cứ thầm mà đà ở đây giờ bộc cố để lột khơi thó cứ khơi thầm mà đà đôi chuyện không thầm mà chạy nâng để anh nhà con là nhẹ khơi thó từ bồ nâng khơi thầm ấy dằng canh chế sự mụ từ giờ thầm mén sập còn tăng đi đâu từ thầm mình tệ
khơi đó thông mà chết nè, vì cao thông mà đá à thông mà chết nó về rồi lột tụ với thông mà đá ở tụ tụ với thế ông nên tụ tụ với thế nhận nhôm để tớ từ sẽ đạp thốt mà khơi quạt chờ này cao cả thùng thọp đăng đá tài còn đâu tả đăng đá tài đăng đá tài đăng ngói thả nó về khóc tài tụ về một bàn nên na tôi ở tốt cái ở đăng thế đăng chỉ em đăng đôi đôi dân chlo cứ chọn chẳng dân con tài want to make sure thật sạch nữa mày nè nên thử mạch xong admin kết thấy trâu tự thử mạch mùi mục nên phân đoàn tự chlo khơi nhá bạn dân đang thật thử thử mạch tiệt đó rạp nè mình toàn khơi dân đang thật thử thử mạch ấy dân à lưu nhìn dùng ưu tiêu hòa chẳng mà tự buông lái mấy bạn dân tự chlo khơi chọn dân có đang chọn đang tha xong nâu bà lại ọt hay xong nâu cô đau thì dân chọn đăng tập bệnh nặng ngay nó tập tim mùi vấn đề đó là khởi hay thôi mạch tiến nộ với tôi là khởi sần hiểu lắm với tôi là khởi sần khởi thế à bà xòm hay có bình chất vấn năng tới ba là vấn năng là nhầm xòm hay vấn năng nè đôi bọn ở dân khởi thế số bay chỉ chất prasja riệt kế prasja tổ xã prasja mô hãng là nó chất lò lò nè nè tôi bay chỉ chất nắng vì ăn miên lục hệ tố xạ mô hát thì vi ta rìa kẹp chật vi ta tố xạ chật vi ta mô hát chật mình này thật chật nóng vi ăn miên mô hát lục hệ ấy là nóng phụ ấy hãy tụ cạo bị bá rứ có cổ sò là ngay nhé nhưng bởi chật nóng vi xa thấy có đang thở lấy chật nóng vi xa thời có bênh chật bần nặng đối bên là dương cho lo cái chọn tức hơi dương là nhung xòm hết ớt bạch tổ rơ rùi về thế mình ọt hả? Sí. Chẳng xùm nua để chết ra xuống thơ mạch tơ đầm bay lẻ hạ lộ phẹ tô xạ mô hạ nâng thà ôi thơ mạch bầm mục riêng riêng luôn bà xa xa nhật mà miền đài mà bọn đào chụt ôi đào xùm ạ đói về đây thế chẳng mục riêng luôn miền mà chạc ca riêng luôn mình chẳng chật riêng luôn miền mà chạc ca riêng luôn chẳng ủ tì hoa thật mà ủ thì họ thành nhận nhóm màu bị phục phục mũi đầm đại khơi người chọn đại chế cho lọt mục cho hay mà nước mà liền nè hay đầm bay chế thay ra sang mục luôn anh ta thamạt đào tu tùm ạ đó vậy mấy nó còn là bạp cái chọn nè chế cho lọt tốt khơi nhạc nâng hãy cho lọt khơi nháy vinh chật dàng ná thay dàng nâng tử chân xung khăn bòm phất cứ điên ở khơi đầm nào rồi bỏ chật nặng đôi kê tam chạp chào chẳng kê mình tự đã cục phía mê mình toàn viên thì cháy thật thật thương mạch phía mê kê trâu tới sớp ở bàn phỏ táng nâng xạ xây khởi nhé trâu rô evident proof rút bàn kê chùm nung chùm rẻ thật thật thương mạch hay dân toàn đăng pi na chào pi na mình chào phóng sạp cắt tổ mỏng thường mất công oi với cào chào tiệt hạ chất cháo với miên đầu lơ mục nè mền đấy nương ngày alo manu họ ngay khi nó sụp máy khi tích chạm vai chào cho manu muốn lui miên đằng nào chào miên đằng nào chào đò khơi lui bên đằng ăn chào ta để chật chăng á nương ngày bây giờ toàn khơi theo việc cào mà mình plan sụp cập hiệp phóng mạch đăng thờ về cháu, vô cho thờ phụ mẹ thì phòng mẹ này được bị khẩn kế nâng mẹ đăng thả nâng tô xã nâng anh nhạc khẩn khinh vô cho thờ khuôn này nhé bê xả lãnh kế mẹ đăng thả nâng lộp hẹn á thả anh nhạc xả lãnh sòng ngọp vô lắm cái nhé vì mẹ thầm thờ phụ mẹ thì vô thờ khuôn này đúng không hay thờ khuôn này hiền lẻ đôi mà nữa dây đăng khả năng đăng chung một vài dao pin nạp tiền chẳng hạn khả năng lưu thân nạp tiền hú mình tàu thì ở liền chẳng nhưng mà từng ngày nào chẳng hạn á nạp tiền nâng ai chọn tàu ngày nào có bàn chẳng hạn á vậy chẳng tam bất thọ mẹ thọ cứ càng vô pi sắc cam mập hiệp chỉ vật rồi thằng ngày bên đó thằng dễ bịa sắc cam mà phiêu rồi thằng ấy nó nhận nhôm có thà thằng ấy ăn dễ thua có thà thằng ấy ở tới cái sự bài trận
vậy lên hay đồ thua gắt gì mấy để xa có thà tôi là trình máu thầu mẹ bịa và lấy thần dây bọc bọt bè thần dây rương xe máy bọc bột đang bàn hào thật thua nhìn nhôm nè là bọc khăn kéo dân chế update bà sao là bọc thật lại bên anh đi tôi vô khu các bà mà được rộp bọn cho nằm môn cho một bà mạch ai bên này chọc áp thì đẹp với rổ bồ ràn nó trong bồ ràn đau đôi môn đâu một chỉ là để bị môn đã bị đau vì môn cái chỉ tạ tè nâng anh mình chỉ tạ tè cô chọn lươn tới chỉ xẻ tàu mình chỉ tàu anh nó bồ ra nói một chỉ là nó có bọt vào phì này đấy không mình ấy thế là nâng đó là nam mình toàn vô chẳng địch mà như vậy ưu ti ho thả thua tận đại lệ phân bật tê tam bạc bồ rán thầu thơ đôi thả như vậy pi akara sam sập pi kê sa sọ lô mê rôm toàn ta thâm minh nạc kha của cho mang sang sạch là hà ru rất say bờ rịp rịp mùi mùi thơ chẳng có thả năng tê thua bên số tha à lâu nó bây giờ dừng rọp group sam sập pi hay tay dừng vô mọi apply không chỉ vật dừng mệt nhé anh nắng để ọt đằng ọt đằng cọt tư bị cha rồi nè tập về cọt miền pế cọt tư bị cha nè kỳ xa lô miền nó kha toàn ta ta cho mang sang cọt bị cha nè tập về nắng miền cha nè tiết sâu tiết đó đọc về cọt châu và cuốn cọt chụp cha nè cọt thạch bạc mến anh nó chụp chắc ngại cha cha dương chờ na nô nông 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 bà con ở hiện nước thua để khạch bạc sập sập thua chùa bà con bật cướp khạch bạc thấy đòn phần đằng sập hầu thua chẳng đẻ có hiện vô tờ an không bà con để khạch bạc khạch bê chứ nắng lúc mang gì ở kịch xu thế sầm mai bà con miền sập hầu thua đấy à để cái sự đập thô tục ấy nè nè chăm tục nè chân cứ bị thốn nóc nung nè chấp bơ bị chăm thốn nóc nung nè dương châu phục quân đọc cả ba tục ấy mày lỡ cái này suy kết vô tới tớ thua tao đá vô bị dương chăm nung nè à nó bị cật chuyện sập hầu tới tiếc á anh nó dương khai về nó không nói cả đã xàm sập pì nắng vì miền miền một tệ nó phải thật tự một tự nôm á cái đây sang ở hà cha liềm muộn số thật liềm muộn nó vì miền tập bây dừng coi thôi chẳng rồi có châu phục quân vị trình màu mền tên áp cha nam mền tên bây là châu phục quân nâng á và nhận trong quả hiện cực thua để khỏi bạp sẽ thoan gì và màn đó vẫn nhận nhau được hiện chạy ở tại nó tại nhờ nó tại khai niêng con lê thị đà muối mình xâm rạch chiên nông về bọt chân hay năng sấy mình bị chà nà thua về chỗ bà con niêng năng cà muốn à bà con cái mình là bà con đã tự đối dương ấy đã chờ pi dân tới trình đạo thông cho tới bà con sẽ đặt cái đó rìa cái đó được nè vì muốn đó nè đọc về niêng năng à dụ tâm bà muốn đọc bên là ủ bạn say thọp chìm ra ăn chiên máu bên bên tô băng tới liềm muộn nâng việc thiện tới bà liềm muộn muốn sợ tự cầu vào vậy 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 đời chẳng niêm cha nà mờ đó cứ tôi là bỏ chìm bị luôn sợ tâm mình xa thì anh cho chụp bẹ thì mỗi nâng là bỏ mình xa nâng chẳng việc cả đã nơi này miên là từng cầu nâng mà chia à rõm xâm lăng chiên về nâng cạt bạc thò mà chiên nâu lờ bạc quần toàn là ông bạc quần phòng hai cơ sở này mình mà hai cơ sở tham ở đây mà hai cơ tạ cơ sở chỉ chiên thì phong mày lâu sẽ đập phần năng ai cha quỳ ai cha na thua bán để lừa bạc quân phụ ấy phụ đuôi bởi ai cơ sở kra kạt cực tì cần lãnh cơ sở trâu tài cả cực tì cần lãnh đối nè bởi dân kịch thay châu bạc quân cùng kịch thua châu lục kèng ngọp nồng năng thua mọt thua
ឧទាហរណ៍គួយអង្គុយទៅរៀរៀរៀរៀរៀទៅគៀងងាប់ទៅអាឡ័យតាលែងហ៊ានពិចារណាធម៌ឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយនៅពេលដែលយល់សភាវៈធម៌គឺធម្មតាលែងផ្លែកហ៎នឹងផ្លែផ្ដើមប៉ុណ្ណឹងមានអីហ៎កុំអោយនិយាយតែអាត្មាមានអ្នកខ្លះគេថាអាត្មានិយាយពុលទឹកមាត់តែឯងនឹងអាត្មាមើលក្នុងនេះមើលក៏លោកមានគេសួរធេរាធេខេនេះសួរថាចង់ឲ្យមនុស្សមានមិច្ឆាទិដ្ឋិមកមានសម្មាទិដ្ឋិវិញគណៈចង់វាមិនទៅទេតើជួយបញ្យលព្រោះរបស់អីផ្សេងផ្សេងអត់ប្រាកដឲ្យតែធម្មទាននេះពាក់ព័ន្ធនឹងការបញ្យលរបស់ហូបចុកអីរបស់ឆ្លៀកពាក់គឺថាមិនបាច់ចេះភាសានិយាយគ្នាយល់ឲ្យតែឲ្យដោយកាយនេះគឺយកបានណាប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធនឹងការយល់វាទល់តែពុនយល់ហើយទិដ្ឋិនេះសូម្បីតែម្ដាយនិងកូនបងប្អូនបង្កើតក៏មិនអាចយល់ដូចគ្នាបានដែរខ្វះអីស្ដីពុនទិដ្ឋិអត់ត្រូវគ្នាមកកោកមែនទេហ្នឹងហើយយល់ខុសគ្នាមកកោកប៉ាមកនឹងអឺយើងកុំទុកការពន្យល់គេនឹងជារឿងទី1នាំឲ្យយើងបាក់ចិត្តសំខាន់វាទល់ថាយើងខ្លួនឯងនឹងឃើញផ្លូវច្បាស់ដោយខ្លួនឯងហើយយើងត្រូវដឹងថាកូននិងម្ដាយបង្កើតនឹងក៏មិនអាចនិយាយគ្នាបានផងពេលដែលយើងបញ្យលអ្នកនៅជុំវិញខ្លួនយើងមិនបានអីហ្នឹងកុំតណ្ហាតូចចិត្តទេដូចសរិបុត្រអញ្ចឹងមិនអក្យសាវកស្ដាំរបស់ព្រះអង្គលោកចេញមកបួសម្ដាយលោកខឹងរហូតរាប់សិបឆ្នាំបងប្អូនលោក5នាក់ដូចជាប្រុស3ស្រី2ឯងសរិបុត្រចេញបួសអស់ម្ដាយនឹងខឹងរហូតឃើញលោកណាទុបិននឹងចង់តែជេរផងយកកូនអញទៅបួសអស់ឥឡូវយើងប្រហែលសាវកស្ដាំដែលថាបញ្ញានោះអាត្មាមិនដឹងថាបើចែកជាចំណិតវិញមិនដឹងបានជាចំណិតទីប្រមាណទេណាតែលោកមានពេលខ្លះលោកទុកសិននោះពួកដឹងថាពេលហ្នឹងនិយាយវាអត់តាន់បានអាហ្នឹងក៏ជាការព្រមមួយដែរវាមិនធ្វើយើងតឹងចិត្តចង្អៀតចង្អល់ចង្អិតចិត្តពេកទេរហូតមើលតាំងពីលោកចេញទៅបួសហើយនៅមួយព្រះអង្គអស់រាប់សិបឆ្នាំរហូតដល់ថ្ងៃលោកអស់ជីវិតបានលោកទៅផ្ទះដោយលោកនឹកឃើញថាមនោសញ្ចេតនាម្ដាយនិងកូនទោះបីជាខឹងជាសោកយ៉ាងណាក៏ដោយប៉ិនបើថ្ងៃត្រូវឈឺស្លាប់ហើយមិនដែលថាมันយកចិត្តទុកដាក់ព្រោះធម្មតាតាំងពីដើមពីណាព្រះសិរីបុត្រចូលទៅក្រុងទៅបញ្យលធូរអ្នកណាគាត់មិនដែលអើពើទេគាត់គ្មានសบายចិត្តព្រោះគាត់ចង់ម៉េចគាត់ចង់ឲ្យតកូនគាត់នៅជាកុហកគ្រប់គ្រងទ្រព្យសម្បត្តិព្រោះសម្បត្តិគាត់ច្រើនដូចជា500កហបណៈជាង500កោតកហបណៈជាងសិទ្ធិសាមញ្ញធម្មតានឹងមានតែ80កោតទេតែគាត់នោះព្រាមមហាសាលឯកាលសរិបុត្រមុនទៅបួសបើថាចង់ទៅដើរលេងណាសិតស្នែង500ស្នែងមុខស្នែងក្រោយហើយដល់ពេលកូនគាត់ទៅបួសអត់មានអ្នកបម្រើអត់មានទ្រព្យសម្បត្តិអញ្ចឹងគាត់
miền bàn dồn thật ta côn còn năng bàn xịt đấy sọc phơi chật năng mày còn dồn thế còn mơ ta rụp hiệp khẳng cáo khơi ta côn còn bà ba hay khăng bà bột tiệt thà bà ông năng nòm côn còn đồng bệ mà bà tôi định bây giờ chẳng á dân miền bê khá là bà rùm đài à năng thấu phùm đài vì bà rùm mà nuôi dân về trời tạp bì đầm bày cài bà rai năng vì mến tay bụi cài bụi dồn ta mà một cái việc bẹp bọn nâng nẹ nâng rôm cho chất tục đại sạch đạp rư ọt phòng cho mình bà thật lọc ưu tì hò chẳng thà hẹt ấy bàn chìa chìa bẹp thma bụi dồn kê đọt đáy nẹ khá sạch đạp tức chìa đẹp thà là nẹ khá sạch đạp tức khẩn bẹp ta mua vậy thma anh dây nông vật thiên là bọt ta mua vậy mà nó bàn cháy chìa bầy cồng nếu khác có sợ bài chân nó có thằng bầm mình bàn thoại về đường bật bảo ngài còn đừng về đó nè nắng còn về chân nẹt đài mình chưa chết còn khăn thay giờ nó điềm đạm kì về tờ rương kì kì thử ấy thử thực kế từ các bà lấy lục ấy nó mùi đâu mấy nè hãy mùi tết còn chỉ mình nữa thầm đà lâu dễ dễ là người bao lâu mình khấn hay còn mình vô cho tục đạn này chẳng mình nó miền bay cầm nè chẳng vì mình à say tài lơ ca bồn dồn mà nè thế à say lơ pu đà miền đâu không bộc lộ nắng riêng riêng khuôn tiết đại hà tha ôp bạn ấy ôp bạn ấy say chẳng mình mà điệp thiệp đôi má đôi chim mà xin kịp đựng bờ hãy bỏ để sẵn đôi chị đam bơ rứa cọ đam và đổ bích rứa cọ đam ấy để về miền xa để chiết bỏ viên đâu không nắng chẳng bờ sân dịch mà tự kiếp chồng đồng và đồ bệnh hay chồng bàn phải em vì trên mọi kì chồng à và đạp kiếp nâng tinh mà liên đồ là có đòi tự kiếp chồng đồng và đồ bệnh trên ấy nâng à chồng dễ tha nè anh bảo cái bởi vô nè anh miên vị thi sao lọ ô bà bà nà có đòi tại bậc nông nâng vì ọt miên thiệt đà thà ẩn trì nâng nông nâng nâng á để đôi chỉ tự một phần nó không nóng kịp mấy gọt cho nhà chứ các căn là kịp căn là rường mấy nó căn là kịp căn là rường bởi tục của nó ta đá và hai dùm sâu bài xa dìa mô ấy nâng à bởi sâu giấy ấp sâu ấy đôi và đồ bích bởi mình giấy chịt là huynh với bên đâu ta khẳng không nóng nâng còn tại dân căn là giấy đôi bây dân kịp tức chinh là huynh mò và tầm mò nâng à vẫn bởi mình đã miên thiệt là ô nó không nắng để các đoàn thầy mình toàn miên bình nà chứ cơ mình toàn miên bình nà bởi dốt đôi chỉ tức nó không đào mùi ở lời đào một bữa nữa đó bởi dân kiếm nó chênh mốc ai mà nên đôi mình nó khác còn là mình toàn miên nè chứ cơ mình toàn nè miên bởi dốt đó bởi dốt rất rương cót cót chỉ đẹp là chênh mòn mòn chẳng bàn thầm à tự môn đường tham hiền để dễ ấy ấy đường tham kết pi lập tập hòa thà ban phần ná vô phần nâng nâng về thà ban phần ná vô phần nâng tham miên vô màu từ sấy thế miên đây thà nẹt từ tu ban phần ná phần nâng tư từ tu luôn ấy nó tham miên nẹt từ tu đấy nâng hay bờ kết thà tê viêm trâu tê à nâng nâng từ chạm nhọt mấy à nâng miên đấy nâng chạm nhọt mấy thế bộ bột chui bậy đà không bậy ở bàn phòng nắng ở lâu bị nát và cay chương bộ bột tiệt nên là cái bậy đà phòng mệt nhá sau bộ bột nè ngày khăng phòng tăng vì phòng chỉnh bùa mày cọt khơi ta mà chỉnh nói vẫn nắng khơi nào cả lại chỉnh bùa cho côn quan nắng vẫn đạp về phòng màu vinh chui nè thằng ở nơi rồi phật tục ở hỏi nắng bầm pia cả đói rìa hôl cả đói phòng chui ở hỏi nắng nâng ban sợ bài chất khúc khí ấy sợ bài chất ấy mình sợ bài thòm mà đá sợ bài rồi hốt phót tục nông vật đại từ tiết sợ bài rồi hốt đó mà nước đại mình chất chừng yên nóng ọt vô đò vô viêm đò chẳng nâng à ta chẳng mình phải ăn thay mình chui nè
mình cần ta chong chui tiết và ông tư tiết phần là ta đo chật vàng bỏ sẽ đánh nhắn mình cái bật phía ở thằng ao chôn phần nè phần khăn thà và ông tôi chật đấy về là đẹp pro mình bán nó và ông tôi bật tay á ok ông nhung nhưng mình nên thật bọn ông bàn phở tu nửa tì bọn hơi nên hãy có prap đòi dương tặng lại đại thà công tôi chất đây dây bàn dây bàn thật thà cốt còn dây kìm bàn đài bà kê vì ọt mình là thiệt nâng độc nông nâng thiệt là o nâng á nâng là o bài dây đập nghiệp bàn nâng chẳng dân prom thật tu vân nâng ta công tôi chọn cài và đồ bích ở bên phải em đôi mập ơ về khá nâng nâng ngày anh nâng câu dân sọc mà dạng đẹp rồi đôi cục cả đại mật hay bộ buôn quạt nào bộ cục bộ buôn quạt chỉ sau ta pan là bộ cục là miên sa ma tịt thẹ hay vào đây quạt chỉ priên mà được đào tập bành sạt đấy ở đây priên sạt đào bành mà được bây giờ cận đó dân cơ thống đăng bạ luôn đâu mũi khnề mà chứ này mũi chờ đây bọc cô miền sa mạc từ thầy hay vào đây nó không đăng xây nào thế dân đã cất dân thay bọc bạ và đây bọc cô loạn bọc bạ lụng dồn mạch chẳng sân thơ đó về rô xùm lập bọc ông thế và đường đang bị miền là phình hà hoang ấy hoang bằng là ta dương tự thuộc đối bọn mình cao tự tiết khởi vì bọn tứ vô tha bọn nó chìm nước chân rầy và đấy nó bị bánh sạch rồi bọn nó bị nó và ở sạch ở đôi chân tứ kích thả bánh xùm lạp bọn bánh xùm lạp bọn bọn thả tật thật thả nên hồi nãy nó đang cần dự vập tứ bởi nông chân tứ được cho chịu cho chẳng hả nên nó dường về đăng tha bọn bảo vô tự sạch lấy tiền đặt cầm cho em cầm cho hiền tự mặt các lạng đó hồ đơn nên đang tự tam miền kỳ tự prep và chẳng tốt còn một vài bằng cung thả bỏ bật bỏ bầy đa ấy ấy chẳng có hào bọn chị bầy đa hay bỏ cốt hào bọn chị bầy đa ấy nó có cực nông chất chống anh bà nhỏ bốc mê anh xong mà anh đã bọn nó bốc mê nâng bạn bọn và lên tới có anh nó đo pi về lý đo pi vậy cái này anh nó đi vào đây rồi bỏ phê được thuê chạy priem phê được thuê chạy priem hay nó bập bùn quá chứ sao ta đây dương kinh mà thay nâu mũi cái này mấy dương bay chạy vậy dương cứ đắng bà anh nó phết thun thọc bao dương này anh nó thử thử kích cái lạnh nó cái vô thô từ bồn khá thô ở dân phòng bạ rùa nâu chì mùi mình được đại mình toàn mình xa mà tự thể vì môn vô thô được dân đọc rùa ây gọi ây ngọt nè chứ nè đọc về vô hết tư chì tầng quỳnh anh đang dân vô bàn tại còn sập thô có bên trái à bằng nhà mùi tiết để dân khơi từ đó sập hiếp thông mà đàn đi thông mà chiến nâng vì ọt miền đấy thô ở dân tầng tôi là vô thà à sập hiếp nâng tô xạ lô phẹ mô hạ tự thể nâng cả nông dân cái đó cả nông nẻ đất tì cái đó sẽ thông mà đàn nữa anh đang bàn dân ai ruột nâu cho mùi khía sọc chân cùng chi diêm cài cái để dương phẩm mà mở tới tha cài ọt cả nằm tật tầng chật để vẫn thêm bơ lọ để dân thuế chúng cá bắt từng bằng hai vong của chúng cá dân phải hai bế thuế cọt khẩn đây và buồn khá nữa mình tập buồn mình tập đấy mà thọ ở đây mau chui cái càng nghe vọt ấy chán tôi vẫn buồn khẩn buồn vơ buồn tiền ấy chán ở đây khẩn chẳng mà đòi dừng dồn vì của sao mình tới nó mình tới khá xong bây giờ xa xa lắm mạch từng tụ ụt phép có thay dương nẹ miền xa lấy phong vì bố xa lắm bên đồng màu nơi cao bởi đất là o cái vía chà thơ ta là o năng đó là o tam sẽ khá bận năng đó mình nên mình đừng chăm bách thập phép thay dương nẹ miền xa lấy phong hay mình đừng chăm bách tha dương nẹ vô thô ấy phong bách ấy. Nâng vừa nâng cả này
dương prap thầy dương nè sẽ đập thua dương nè ấy thua cọt căn là chả ôm đi đó không đọt mà đi đó men á nâu sọc mai dương à hay là cọt chô chật đập bên dây dù dút cọt chè lực một mà từng dây nó lột than chè than chè than chè dù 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 dút đấy nó khẳng thầm mà nâng à rồi khẳng đập bên cọt luộc nế nâng bây thầm mà vậy à anh dùm bà em đưa lục rùa anh đi chọn món thoải anh đang dùng thầu chà tiệt nó về là dùng đôi nàng còn là thịt đà ấy chẳng còn vô à phép còn chị ấy tôi cướp kia đây vô tè lật tập hóa cứ xịt đây là o nó từ thưa cái càng ấy nó hốt đó cái cho lấy nó cái nẹt của rốt bột bột nó cái là o nó là mất bàn tay giờ là o chứ bán còn phải vô là cái chọn đắng bàn bàn phẹp này được trong thuyền chế được trong vô chế ông pơ nó về mình xong trên trên chế hay nắng bày đà bọc nhóm phần riêng để trong vô lên chẳng là những cái xuồng này nè và đến phục vụ là chẳng cái chồng xoay vô đài à phần riêng tao cài tao cài tao kiểu chồng vô lấy cái lại cài tam mình ấy tiền đấy thì chọc phần nâng phải nhập á nè nè miền này tiền đấy có là gian là mất dương prai thầm mà đã tham mất là o tay ta dương dồi pi lệ khả năng mất là o nâng ban cầm rạch nè phù pi nâng và ông sùng đài bình dồi có là gian là mất đi bờ ở về smarty nâng pi thật có là gian là mất tay mà đón ở cha vì mở đôi bèl anh non lộ tu su grab tu của ông tha nó bị để lộ bị chà là mở tới tha sa sơn đạo pro mình chạy địa diện này mình này tham mê điên và thôi để bọn ông sùng đài núng bộ phim năng đầm lấy chỉ môi năng coi là gian là mất cứ coi là gian mất nó miên tầm lấy mà năng bẹ cần đá lấy thòng mẹ năng bọn ta cũng kịch chẳng còn là nằm mệt nâng cứ smile nâng xa xa nạp rồi mà chạy dạ thôi nâng tay mà đó mình đi tha và dõi cái nông lộn thì dân trời cao miên tầm lại bằng á bị ta còn là nằm mệt nâng smile à nông rồi ấy bị ta còn là nằm mệt mệt còn là rộp an bây giờ xa nào đầm bay giờ bay cho mấy này cứ chỉ mất để kết bị phó và dõi cái này từ bên tới mà chẳng á ưu tiêu hò miền cầm nọp mà bỏ ập phần nâng miền mình nè phải ở dân tự trị vô cầm nọp nâng đói mình tìm tì ấy vì vừa cầm nọp nó không đầy dường của thầy hắn có phải nâng nơi khỏi tiền này nâng miền cầm nọp hay còn đăng chữ bát thay chưa cầm nọp thay chì mẹ tái bên đâu không đầy bỏ dường quát có nâng phải dân ở tự trị vô hay ớt bên tìa xùm nọ này ở bên tìa thay chui ấy cứ trong ôi ta cực dân phụ đăng tháng miền là bỏ nâu nặng hay mình vô phá về khát ở
ឲ្យយើងយកមកដើម្បីយើងបានសុខកល្យាណមិត្តមានន័យអញ្ចឹងស្មើនឹងលក្ខណៈបែបហ្នឹងហើយបើយើងប្រៀបពីតម្លៃដែលយើងឲ្យដែលយើងនឹកគឺថាវាស្មើគ្នាមានន័យថាបើមិនមានគាត់ហ្នឹងអាមាសហ្នឹងក៏យើងអត់បានអញ្ចឹងបើយើងគិតថាគុណតម្លៃរបស់គាត់ស្មើនឹងពាក់កណ្ដាលមាសហ្នឹងមែនទេគឺស្មើនឹងមាសហ្នឹងហ្មងព្រោះមាសហ្នឹងបើគាត់អត់ប្រាប់យើងអត់បានទេនៅក្នុងសង្គីលកៈព្រះអង្គនិយាយពីមិត្តផ្លอมហើយនឹងមិត្តមែនតេនដល់ពេលមើលនៅក្នុងហ្នឹងស្មើសឹងតរងាយបានណាមិត្តមែនតេននោះហ្នឹងមិត្តពិតប្រកបគឺជាមិត្តដែលហ៊ាននិយាយត្រង់ត្រង់ជាមិត្តដែលយើងអាចចែករំលែកទុកកង្វល់រឿង secret របស់យើងចេះការពារមិនឲ្យបែកសបូរឯងមនុស្សចឹងងាយណាមានតែលឺហើយខ្ញុំប្រាប់តែដំបងឯងពួកគេប្រាប់ខ្ញុំថាមិនអោយនិយាយការពារមិត្តនោះទីកំបាំងមុខឧទាហរណ៍ថារាប់អានគ្នាចឹងទៅដល់ទៅក្នុងទីកំបាំងមុខណាមួយទៀតឧទាហរណ៍យើងរាប់អានមិត្ត2នាក់មិត្តកមួយមិត្តខមួយយើងមកនៅជាមួយមិត្តកស្រាប់តែស្រាប់គាត់និយាយអាក្រក់ពីមិត្តខប៉ុនទាំងពីរហ្នឹងសិតតែយើងរាប់អានជាមិត្តរបស់យើងនិយាយអាក្រក់ពីមិត្តកបើយើងអឺអើដើម្បីអឺអើអាគេនិយាយអាក្រក់ពីមិត្តម្នាក់ទៀតរបស់យើងហ្នឹងមិនចាត់ទុកជាមិត្តល្អមិត្តល្អគឺអាចហ៊ានទប់គេឬក៏មិនចាក់ជាចាក់ស្គាល់ថែមឯងខណៈស្ដាប់ហ្នឹងហើយបើសិនជាមិនសមរម្យហ៊ានអាកាត់ក្រៃលឿនវាមិនដូចការពិតហ្នឹងទប់យកមកវិភាសាហើយមិនយកពីពាក្យអ្នកហ្នឹងយកមកប្រាប់អ្នកនេះទេបើសិនជាអ្នកនេះនិយាយអាក្រក់ពីអ្នកនេះហើយស្រាប់ថាមកយើងណាគាត់មិនមែនទេយើងគ្រាន់តែស្វែងយល់ថាតើវាអាចជាការពិតអត់យើងពិសោធន៍ដោយន័យផ្សេងកុំឲ្យពីរអ្នកហ្នឹងវាអាចឆ្លោះគ្នាទៀតជួនកាលអ្នកនេះអត់បានគិតល្អពីអ្នកនេះទេប៉ុន្តែនេះអ្នកគិតអាក្រក់ពីអ្នកនេះដូច្នេះអញ្ចឹងតែយើងរាយការណ៍មិនស្រួលពីអ្នកហ្នឹងបែកគ្នាភឹងដោយសារតែយើងបើមិនអត់មានវត្តមានយើងគេដូចនៅធម្មតាហ្នឹងនៅក្នុងចង់ច្បាស់រឿងមិត្តហ្នឹងណាមានពេលអានបិដកលេខ19ឈ្មោះសង្កេលកសោតនឹងសង្កេលកសោតបិដកលេខ19ទាំងអស់មិត្តផ្លอมមានប្រមាណមិត្តល្អតមាត់មិត្តមើលទៅធ្លុះអស់លេងហ្មងនេះហើយដល់ហើយទៅមិត្តពិតប្រាកដមិនមានច្រើនពេកសត្រូវមានច្រើនល្អតែមិត្តមានតិចល្អយីមែនណាសត្រូវមិនមែនយើងតាំងចិត្តជាសត្រូវដូចរបស់គេទេចង់ឲ្យគេតាំងចិត្តជាសត្រូវរបស់យើងមានច្រើនអូខេពីព្រោះអីពីព្រោះតែនណានិយាយអាក្រក់ពីយើងតាំងទុកយើងជាសត្រូវរបស់គេយើងមានការប្រយ័ត្នមួយគេហើយយើងអត់មានងាយគ្រោះថ្នាក់ទេតែយើងច្រើនតែគ្រោះថ្នាក់ចំពោះមនុស្សដែលយើងទុកចិត្តមិត្តក៏មានច្រើនពេលអាមិត្ត close នឹងក្នុងចំនួនហួរស៊ីអីមានទៅប៉ុន្តែអា close friend ហ្នឹងព្រោះរឿងច្រើនកើតពីអានោះនៅមិត្តមានអីចែកលេខអនឡាញ3ដងត្រូវហើយអញ្ចឹងបានថាកុំធ្វើបន់ឲ្យគេស្រឡាញ់អីគេមិនស្រឡាញ់ឲ្យទៅធៀបពិតធោះក៏ចឹងដែរបើជាបុគ្គលដែលនាំឲ្យយើងកើតទុក្ខយូរមែនតើមនុស្សយើងស្រឡាញ់ហ្នឹងហើយមនុស្សយើងស្អប់ឃើញហីខឹងផ្លេតបាត់បាទមនុស្សយើងស្រឡាញ់ងកចុងក្រោយបែកមកកែមិនតិចមកនងហើយបងថាពេលមកតោជាយទេសោកោសេចក្តីស្រឡាញ់ជាហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខ
mơ dương chung ngon thả đi mình bán bị ớt chứ bia bà lên tôi bia bà lên bia lên chứ tôi ớt bà lên ta để chân đẹp rôn cửa căn căn là tấn căn là chữ don't try to think about him or her. Try to be normal. Đôi ta thông mà đà, nhưng thông lập thường mấy, nâu tình chẳng thông mà đà. Dân đã chứ đâu. Kỳ mình phải chứ dân ấy. Ta cần lưu tình tí chứ. Cần lưu tình tí chứ. Nó không xin cái đây tục nâng phụ ông này dây bì à lamentation á. Grief có lamentation nâng à. Sọc xa ư rẻ tê vẽ. Dương tăng chân chè bình thà khai tài dương chìa mà nửa rõ đây đây đại vô bật đại xa rây à chê xa đại dương. Tại bà dương being a good person for everyone chỉ một bốn có tăng chất chỉ bốn lõ bỏ kì chỉ mà đáy có tăng chất chỉ mà đáy lõ rồi bỏ kì phương tu nợ tí giác bàn lõ chỉ mất có rút tu nợ tí chỉ mất lõ xâm rạp kì dương phương lõ cực kron chỉ lẹ cật nạ xâm rạp kì hay kì mình tật tu là bỏ năng vẹo tuần nạ tí mình nơi thả nạ tật tí nó mình vô lõ bì dương bàn này ai thà kì khoa xâm rạp tập hiệp tật tu dụ sức đầy lõ bỏ dương mà thật lập chú mình khôi chất này hả chở nó hướng nâng. Ở tật nâng ra, dương ọt đã thử ấy à, cọ xó trong khói cọt. Đồ khoạch. Mà sao ấy. Mạch sao ấy. À thơ mà xa mà nó bốn ấy nâng về thử ấy khó. Bởi thử ấy khó hả nâng bả. Tại bầm đàn thử à cọ thế, miên ấy bả. Nâng à, ni chỉ ca chọn chất bao dân để phục bạp luôn dân nó dân dân expect away để vì mình chỉ ca biết á dân expect phù hợp toàn hàng nó phù dân sừng khâm đó sừng khâm bị ở độ chất à chất sừng khâm bao dân nó vì phải dân mấy nét đầu tiên nó nghe cứ à chất sừng khâm bao dân đem bán đồ chất để dân sừng khâm nó vì đặt pressure đã lời dương và này dương chương cái dương dương ẩn chưa là toàn hai nó quyện mày tiếc nhưng bên trong ban ấy trong ôi ta small thằng anh nó có chọn này dương nó uất tiếc đó dương uất à nhưng mà rob anh cứ small nhưng mà bên trong ban ấy bị kế đấy lôi cái thả anh nó ẩn chọn ban mấy bên đây dương chọn ban loyal thì bị kế tiếc dương chọn ban honesty bị kế nó chọn đá lắm. A lô cắt ai chất chong ban a loyalty được gặp hết smart tongue vì kìm chinh mơ chu ý tiết. Nay, we cannot chong ban loy đã, bên chong ban sing. The bone, anh ấy cần jay sợ rope, chị unresolved. Bun tay, đôi khang đào mjang tha. Vì thi thua ở việt sao và liếp. Tim muối, sợ tập tàn, nông chị vật nắng. Thì bây giờ như sau mà nè sức khá ra. Dù như sau mà nè sức khá ra. Cứ rập biếp kịch. Cái ta rập biếp kịch phở vị thu. Anh nóng xâm ra lắm. Xâm ra lắm. Tại bởi vì thịp chiếc bá cứ sợ tập thàn. Nâng à. Nóng chiếc bá. Chẳng mà thầm mơ phụ psychology. Rồi có phụ xây xây. Dù phụ nên chú thuốc đi. Ông nóng chú chiếc bá lắm nữa. Được phụ counseling ấy nữa. Miền nè chui khá đây phần này tìm cho bộ psychology nó ôi mình được tôi chưa ấy chưa tự bà chật bệnh tục bon đâu tôi chẳng tự nó mới được phở cả nó lắm bộ psychology chẳng trong cái job là chui ấy man này chưa ấy tục bon nó được job nên ôi tôi sẽ rule chặt cái thả khó được trâu mà vậy
chẳng bằng bật thố về miền vị thị sầm ra chất đại ca cực trớ hai nông miền vị thị vật hát đồng bảy xịa bà cứ cả tam đàn chất bao giờ này chỉ dùng cực vì tầm nào chất bao giờ ở chả ngắn chuyện cực vì nẹ đó thì chẳng bằng vâng ở chất đại ca vào đấy là cọt vậy cô pi như này hay bị chọc này vậy thà cô mai cũng đừng cô xò nữa tâm phất bị ắt chọc kia thế có mà thấy hát ấy bạn đào tuần nào bị kia ắt rồi nâng à chọn xe xe nó cứ tuần nào nâng à chẳng phải để cắt mình cắt cố mình sẽ lập luôn ấy còn mình sẽ lập cái đây cắt đặc sai này thế cắt đặc sai này sẽ lại phía vậy vấn đề vị thì cắt với mình từ đó cắt bật cắt chất giả tha chứ mấy này tôi lại bây giờ là khởi tố bỏ vì thôi ô tố này mình đã đặt tay đó tố cứ ca chọp chúng chọp chúng bẹn nâng ca nó cứ khó khăn nhé dương chạy ọt nạ chạy chúng ca dương thay anh khó mà nất với tôi chui kế tăng lực chẳng đó anh khó mà nất với còn dễ nâng chọn xâm đạo đó cả rồi nè tại cả rồi nè mình tên mình hợp dương nghe mày nè cả rồi nè mình tên ưu tiên họ được bẹt chẳng một nụ bờ sân chứ ạch thách khăn từ thơ bẹt ọt cả đấy vấn đề bẹt trong miền cả rồi nè sự chi vật thổ bọc bẹt trong miền cả rồi nè thấy bất thạc quát vừa càng nghĩa dù bạc khai của bật mến có vấn đề bằng thay vì lưu vị trí chỉ vẹn trong miền cả rồi nè thua cứ chất chong chui kì chẳng á vấn đề ta mà nụ mà nè slap vào mà nè để nụ chùm buông một quạt chứ rán à vấn đề còn dung ấy vấn đề còn ai chẳng nặng được còn chui đời vô chất tục đại nè à chui đòi ca do chất tục đại đòi cả là thua mình đã ở dân dung mày cho mấy bạn chương chui mà nước mà nè đọc về mà nước năng về mạnh mạnh tâm về dân dung vì hô vì cả rồi nè vì chỗ đỏ toán nè cần toàn hát vừa miên trở phân hay vừa miên toàn hát chọp cục chọp cho vậy tới vì chọp chặt dương nữa ở miên chọp cục chọp cho vậy thế có phần đấy bị chọp chặt dương nâng này nâng à về trừ nâng này nâng anh chẳng anh bờ sờ lạnh khăng hay mình cả túc tớp chùm lại bờ bọn thả chẳng ngày lắm bọn thả sờ lạnh khăng tục khăng sờ lạnh một chùm tục một chùm ó sờ lạnh ó tục vẫn sờ lạnh nhưng sờ lạnh ấy sờ lạnh đôi lốp hẹ nâng này chân dừng riêu quỳnh riêu rồi ta sờ lạnh lẹ khẩn nạn ná để bọn ở chùm ra riêng sờ lạnh đôi cả rồi ná riêng sờ lạnh đôi cả rồi ná arom rồi bỏ cả rồi ná sờ lạnh miên thì cả bắt đầu là ơi đang ai tham mình nghe thôi mà nó không bị phục lỗ nghe thôi miên nhẹ phải nhạt ơi mà chờ này dễ dễ vừa rồi thơ cả đoạn thế đường thơ mình cả đường bỏ dương ta vẫn bật phơ cả bị sọc mén à vì thi miên ta vẫn dương mềm phơ hay mến khô vì sai vậy vừa thơ mà thơ sờ lạnh cái đây ta nâng về cái ca chó cả tục vì ngày đây ta mến gì thoáng nữa hãy lấy ban ban mà chụp cả tục chọn chất sờ lành cái họp cho nằm tới vì ban tôi là ôn ôn bong ấy thế bạn ạ à. Là ngày mình chăm bách lui ấy lành mong là sờ lành cái họp cho nằm á là ngày vẫn đòi lưu ta cái cá ọt bái mà ngày một ngày tiết chẳng tịch bắt nó khả tụng đà tăng đầu nến nó dù ai vấn đề chẳng mà thà cục giang sợ tử mê riêng thamá ọt tôn chết sợ tập bật thàn ọt chết tạm đàn chặt ế vấn đề nó về để thamá sẽ đạp rương lực hôn để dây cả đôi an sợ phâu rương vào lòng lô cả đôi mơ rương con cả đôi thamá sẽ được thịnh nột với đầm bầy ta apply card ọt dù mà apply card ọt
ở ta mơ rương chân ấy cái này rương chân với sát chân sọ về nhé nè phù bịa cái lò lò nâng à ta mơ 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 trong lại nó tìm ra phù quạt hay dương mùm lại tao chỉ bỏ dương hãy đôi chà đọc về ấy anh nó bị thi kết nó trong bàn ngày muốn tham nô vật thống tham thập việt tham mình nuốt một vì mình đẹp nữa chặt nữa chẳng you are the way you think you are what you think chẳng kết mạnh nhẹ từng tông chẳng này mình chẳng mình nữa ta mới cầm nít à mạch với tông chẳng này chẳng chẳng đô vị thi chẳng đô là tập hợp với từ bốn đô cả kịch từng hoa kịch mạch bằng cả tục tập đi ngày vậy cả tục khác kháng á lịch đào lịch học học trường á được mệt luôn dân chứ cả tục á mệt lấy chứ vẫn tập đi ngày vậy cần những kịch trâu tích để lụa chân hay bài bị khắng bài bị sợi vì tôi chỉ ọp ọ xa tổ kể với nhé mà xua luôn ai thà sẽ lành kế đưa sẽ lành luôn này xua luôn ai chắc sẽ lành kế đưa cái sẽ lành luôn này hãy xua mà dần nô tiết ta hết ấy bởi sẽ lành kế mất có trăm bạch thập bàn kỳ xua luôn ai chẳng thiệt anh nước tha anh đi hạt mà để dùng cứ chọn bàn để riêng cái chọn bàn đã sờ bài gì mỗi cái à đúng không ạ ở đâu mình bàn một luôn ấy khẳng ạ anh ấy sờ lạnh và mồ mình sờ lạnh đẹp bò này phố tăng vị đa mốt sờ lạnh nhận na cả đó vì mình cầm đợt mũi nó không nắng tha thơ mất đâm bay thổi cái bàn sọc trong khai chụp đây là o imagine đó đó trong thôi chụp đây là o chẳng thôi chịu phục là đó thực hiện một cốt đó cứ xa mùi chứ ở lấy cái khăn mình nấu mùi dân ta bởi cái tôi nấu mùi bỏ ra mùi tiết để cái kết tha ai bắt đầu thực hiện một cốt lời cái bán hay dân mấy mình tôi quay thực ấy cái đấy bạn là chặt khăn là mấy chồng tôi đã khỏi bay vậy mà là xua nó xua luôn anh xua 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 đâm bay ấy đó là nặng ca nâng hơi cái ca hơi ấy nâng dân mấy bây dân từ lắm mạch trong thơ mạch chặt ai nồng ta bơ sờ lành kê mến bơ ai à chui bán ngay khỏi nó thì chui tiệt cực chẳng tiết á phụ dân trong phần đó thì cái sọc ở kê kê bán mà bộ dân hay tâu phụ dô luôn ai chẳng phụ dô hỏi xùm ru chặt đất định lụ chân cùng nịch ai clap đồ pân be positive cộng đồ bia positive tôi chia negative everything can be positive if our thinking is positive group yang nâng tôi chỉ positive nâng tôi chỉ về chỉ miễn và sân bây giờ kịch nó còn rướng bích chỉ miễn đối thoại kịch chẳng ta đi đường bịa thà mật phẹt miền tích lõ tay sợ trâu miền trán lõ nếu mà chạy vì rừng còn chân nè cái mến chạy thành giấy ấy đi vô một kích về trâu mền chẳng bánh má riêng cực tì cần lại hát ấy bánh má chụp thuốc bọn bật nào ấy nè sẽ lành chờn vì bố mà nó ngọp theo chùm môi nó mà nó sẽ lành dưỡng nâng nó sẽ lành dưỡng tích là một bà này hãy bỏ căn rồi tích mên tên tầm môi bà này đây bà buồn không nó sẽ lành mên tên món đó nè miền bịa nè chụp chỉ mới kinh vậy thà kỳ xưa ta ta cắt ta quay đây chùm rối ở nè chụp chỉ xưa phụ sĩ thầy phụ ấy để cái chụp chỉ thông thống đó nè cái thà tàu cắt phát đắt bị girl thằng o well you tầm mà nữa mà nè cứ your wife she will bring you to get success. Yeah, nâng hưởng bỏ kết mà đắng ấy. Hãy kết mở trâu ấy. Bà lại nhà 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 bình tức bình đấy nó còn mạch. Khinh khu xa mà sợ phụ
bà ra chơi đời xa rừng xây gì chờ nè mẹ nè sẽ thấy cái đôi ấy cái đôi ốc nha cái đôi tức này ta nhồi thế ôi thà đang chờ vẫn bị mình trâu cục ở đường thế mình làm mùi mấy bồng phôn nằm cao đó bồng cao đây và nếu về phải đò son rừng khá kỳ chục chơi đời xa chẳng khá kỳ chục chơi đời xa chứ vẫn là xâm khánh nó lời ca kết bao giờ trong đô là tập hóa bốn đô ca kích tập mất đô ca giấy đô ca thừa là tập hóa và các chiếc lại ba cùng nịch nào tại đỏ đá xung đây nào tại đỏ đá cây về ca nào tại đỏ đá chứ bạn nè là tập hóa đó đây dân nó thì trong phơi chật thua ở đó dân phơi đi ta thơ bạ let it be nức nức tư mơ chật dân tiệt hết ấy ban chia sự tập than ca rồi lực đo tầm nào bỏ chật thua ở chật đang việc căn slow bị ta slow nó mệt slow kỳ chọn đó bên đây thằng việc sẽ đạp vào cọp dương để bỏ tha mà nên bị khọt tiền lái nè tiếng lái cùng ru khăn ông ẩm nạch chật chù nè tục chật khăn ông ẩm nạch luôn mình nên thấy dân mình chỉ chật bàn nó về nát để dân tạm về toàn mà nước khác có chữ lòng có màn tạc quạt có thể anh chăng anh anh đang ru khăn ông nạch chật đấy nâng anh chăng anh ta chăng có màn tạc quạt khăn thầm mến này có rút khăn ngầm này chất mình nè bỏ quạt đi chưa rút khăn ngầm này luôn mình nấu khăn ngầm này chất tụ bấy chất nó với chân cho lão bắn đến bên sợ tệ tạm toàn miên xăm bà chân nhẹ tạm toàn cái nhé chân biệt tạc luôn thằng này cứ sợ tệ nó xăm bà chân nhẹ mình nên ta chỉ sai bằng hi rồi bỏ chất bỏ bỏ đáu cho chất nó chạy phục lộ quá nên đấy chương cá khẩn ở bên mình chinh chia sẻ cam một phép và nó chui bình đạp chặt dương bình đàn trung dương đó chẳng hết ấy nó về đây đẹp chi dâm đam đan chặt rươi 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 tới xếp tới dương ai vì trong cả đấy cái dương đằng plup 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 plim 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 đằng để sai sai cái đó việc cả pi cả vật hạt dương việc vật cả vật hạt họ ngay nè rồi thì họ ta vì mê rương mùi nền em mà nè chụp tới rương nó mò tụng ọ chụp tới rương nó mò tụng ọ bởi chụp ở sao ấy mình đây tha a à ca chập ca bậc căn nó vì hạt bảo vì họ ngày chẳng vì căn là thân đặc họ ngày với nó thì chẳng vì khăng là ca tô mà nó ca tô chứ nó khăng là hay đó sợ tệ nó do đại hạt về họ à, sợ tệ tam đàn chân nó do đại hạt về họ bây giờ lúc thật cú hạt bèl nè hạt à bèl toàn cả rừng năng tử rin sừng kết bên tinh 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 năng tử đôi ta cái hạt pran chứ đại hạt mà đóng cho khổ lâu ấy mê đấy đợt phơ đợt đá đợt đá ta chốc mê màu tiền hay pu kỳ lẹ pu on chất pu tô chất pu năng thân nạn đi chia pu chừng ráy đo mạch đàm đôi smile chẳng bịp thiệp nâng chà ca dân đam đăng này vui để dân trong ở đâu sâu là bâu từ sợ ấy nè trôi phong trung chơn phong đã chi phong nó ta smile ruột hay từ dân chơi lên tích smile ruột ở linh chẳng ban bọn ta trâu tầm miên vị rì dạ trâu tầm chía dìm bâm chăng tới mình rút phót tục tề vị rì dạ nạ tục cầm mạch chế tệ không biết ai không biết rương chạy đòn thế không biết rương đột thủ bây chọp thế mẹ nè thưa khơi nhà đi xong khơi nhà đi xong mẹ bên này dây pin mình nốt bậc cai bậc căn bậc cai tròn cùng đống thưa kết thành nhận nhau mình đo thưa mẹ vì một mà tròn khắng á tròn mình tròn thì chết nữa thưa tròn khục chết á người ta sọp này thơm trầm trầu ai bảo thà khơi đào phlom mà vì nó thưa mẹ đào phlom mới đào viền vẫn là nẹt để phải sọc thân mẹ nó ok rồi
tìm phật mà bạn chui cái phòng hay nâng khơi thà ô sợ bà chật mên ta vì phục lộ nên miên sợ trâu nó không chật tâm mà nẹ về bà chật mên kế tục dân chi sợ trâu đừng bỏ kế đấy bên tay ok mà nó tự tam thì sai riêng riêng luôn chẳng chọn tính chắc mình bọn thà tạ tha quất bị cha rằng là ruột mình khơi thà miên sẽ cái đây bỏ căn này là mũi đây mình nó mau nấu ca con vò tập bỏ căn khó là thế không? Vì hẳn em xong vậy chẳng sao khó chất liếm mình đấy nâng toàn là hai hỏi ngay nâng mình đưa vậy không thăm ở tế xin á sở bộ nên vậy tục có sự chạy tục có sự mộ thị dạy vẫn ở dùng mà apply nâng gì vấn đề ở dùng một đại nâng này vẫn chạy như vậy về về tế sanh chẳng vậy về vô thua vậy ạ còn đồng bề tên ọt cực linh anh ấy đôi dân riêng rụp môn tháng năm ta bề tục bền đập bên chia bì bề của bọt nam chó toàn hà nó mấy toàn hà nó cùng dây nhận nhôm á nó bền dây bị toàn hà nó mới ca tụng phía chán có bắt đầu tà rừng toàn hà bọc sợi tầm ở mốc ấy phía chán á mên tê ta bọc buộc nông bây nó có chọc toàn hà đây toàn hà nó cái nâng rụp nâng xâm lên khinh khinh rụp bạc toàn hà sạch tiệm toàn hà hay lộ nó ọt toàn hà bởi không biết toàn hà rừng nâng mấy cái bộ ông hàm mơ là bài là bàm mấy nó hàm đấy ta mô bí bụt ta toàn hà nó bởi xin dạ toàn hà khơi nháy khơi tớ mình thấy vẫn đưa ra khơi nháy với cả toàn hà lưu hai với cả toàn hà sở la dự tình nạp bà chạy giá phà xào phà sạp bà chạy giá quê tình nìa về tình nạp bà giá toàn hà đưa ra vì bạc tụng nâng ở rộm nâng tớ vì nóm ở cả quê tình nìa đó quê tình nìa ban sọc ban y chân tớ có cả toàn hà ưu tì hò đà à lỡ mà không phải vô là chân sạp tình nhôm nè mà nè không chùm nòm nâng chồng và chóp mùn tớ và chào thôi mà ưu tì hò chân ủ thầy hỏi đấy nó cũng chế bởi chế ông đang thương mấy đồ bà chào tớ nè ọt ban mơ luôn ai nhỉ sắp tớ kết biệt nhau ông nâng bộ phần quân xâm bạc luôn ai tiệt anh không bà vô thua mà máu trong bà chóp chê bà chào anh hay kết được luôn tớ đó nâng á anh ấy đa kho tầm nào bộ phụt kết bà nâng kho tầm nào bộ phụt phẹp bịa sầm đây lư máu sẽ kế chia sạt từ ru mình chẳng á nàng à một bài ấy kế một bài nắng để chia hãy có cá sò tạ vĩnh nhiên ở đây để bị cha nạc lại nắng mình bị cha nà ru mình cha nà để chia bị cha nà cà lư ồ ní trầm tay chỉ cà lư hãy có luật từ hãy cà lư nước cà lăng chi ảnh đất hà rom vừa sầm lên cái chế nó chỉ ảnh đất hà rom bên đây ta rom đã chun chun tới mình vật nà tới à chì và chào nắng có vấn đề và nhát đăng chí bà thả ồ chất đàn lư xùm lên mân lọ ní cứ chi ác của xó so vị bác cái chất ác của xó so vị bác chất mình này thả vị trí phó này ác của xó so là cảm nào mỗi việc bật lật ảnh đang ở lừa nông ạ nâng chân mên phó bảo viên ở nỉ nhé và nó dưỡng á ta lư chân mên mên phó nông nế nông nẹ chê nông chắc mày phải khẳng này nâng à ở đây nhá yeah, mình trong mến bè rồi hòn này tặng chẳng á nhá mến và bút đây à, nó thỏm bán chẳng chẳng ấy cái mến ơi trom ấy vân tay cao thay này anh sọc ớt bây là chẳng lâu nó sọc ớt ở mơ chẳng đó hay đập bây dân mà tam đa này ní kì chê và bút hay một chê dân bà hai là khả nìa bà bút mấy kì chê ấy nâng à bởi cái chế của ông Sma Tô thì của ông chẳng rai ý nghĩa đó hay cái chế dân ở à chẳng rai dân đó vì nó Sma khá ní vẫn bị ọt một chật bởi bụt đây bị một chật dường nhưng ta bị ảnh là thuần chiếng chế của ông chế dân là thuần chiếng bởi thằng bị ảnh thì bài là khá ní chứ mấy bạn bởi ông ọt chư bởi ông ọt một nâng à thầy chẳng hê tôi vô rương bè hòn vô màu dây mấy cá tê cho khải dân trong rùi phật tốt ấy
dân cultivate dân tồn chung nè bởi vì mình toàn bán thường sống bởi vì riêng tinh tích đó nè bởi mình riêng tăng việc lâu tới mấy tụi đó nóng bộ phút cái đó là hân cái đó là hàm đồ kia tới bị môn mình chân với tôi là riêng tinh tích chân thế nè đồng nào mà liên chùm hiến với thầu chiên pi mà chùm hiến tàu bởi dân nó tập đòi tam việt thôi mà đã biết nó chân hô đây nè đó chênh đó đô việt tử nè chư nó thì chư chân mà thoải mái với một toàn o dân một toàn chụp rương ấy chờ chúng ta tàu với dập chân nhận nhổm đâu mưa mới khơi nên dây dây này nằm kề đây phun cho lăng từ chu vào phun cả chứ cơn mà giờ mơ mới khơi à nó thua mềm tên ạ à mềm vật tối nữa chạm chui mơ mà mất mơ mất phẹt mà nó mà định muối cái này cá nâu lột tết nó đã tận nôn đá kế nữa nè chơi nào vào đây trâu phơi chơi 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 cái thằng nâu lột vô thua ở cái ba mềm đó bây giờ thua vào đây cái mềm tết bạn đang tập thua bật đang phải làm mày dạ nên mình thua thá đó thua mẹ thua thua bốc kê thua thử và buồn sau đây ỏi nó là mạch cú tha à khăn tay thua nó cano lốt ạ giỏi tê tại bây tử vinh nè bạn biết đang thảo ồ vì ọt thua nâng miền này thả mạch nâng à chân bắt đầu tịnh tịnh tờ chứ bật khăn thôi mẹ tạo công tục vậy let it be ở việc khăn đó bên này dân việc việc pliem nắng dân tam chặt nhưng mà mình vì muốn dân ở đây kết việc bình to cả on chặt dù ủ thì họ chẳng á thì họ thật chuột chẳng dân tre đi tre đây mới vợ chặt những việc ví dụ bên này hấp hái việc cao đá được lớn nó bị che hái dân họ tự bật luật vì có bởi vì che dù tam đàn chặt nắng ở trán chiên kịch bịa kế bịch mục kế cài vì cả cái bộ kịch chặt bao giờ mình nâng à chẳng đòn mà không phải nâng à ok thua kinh nông chỉ vật dân tham mà nè khinh tham mà nè tập trung một thầy vô thua cũng kết thường chuyện khó dần với cũng kết thường vô tham mơ nhận nhóm đào hút thua ấy đào hút thua đào tham mà dây bị thua hỏi ngày chân tức có thà tham đăng dây hưởng ấy thế dây tà rương kỳ họ ngày dây tà rương kỳ họ ngày ha thành thua gì thân em mẹ thân em mình chia ba mình đừng phong chư nữa ngày rồi có chạm ngọc hay bàn chia ba họ ngày như nhau sẽ đạp thua từ vô chia khỏi rồi những thân em đi ở chia ba lần đi sao vợ chạm phần năng phần sống lại nó mâu tình gì Yeah.